Om Swastiastu, semeton sami. Kembali lagi ke channel YouTube saya. Hari ini saya ada di Puri Karangasem untuk acara memadik. Jadi pengambilan dari keluarga saya yang cewek akan diambil ke Puri Kelodan. Ya, saksikan terus YouTube saya. Terima kasih. Disampun memargi, sampai punika pemargian. Pulang rombongan dari pemerintah. Menurut semetonan lungguhnya. Sambil itu, di keluarga. Iya. Iya. Tansah punika, I Gusti Agung Bayu Tresnatya, putra saking Bawati I Gusti Agung Budi Jelantik, sareng Ibu Ida Ayu Tirtawati, saking Puri Jelantik Anyar Kelodan. Idampati sareng sami pradana, Anak Agung Ayu Tirta Permana, putri saking Dewata Anak Agung. Lanang istri sané sampun maraga suci, sané banget suciang titiang, singgihin titiang, lakinin titiang. Sapunika taler menawi wénten pandita, pinandita, sané sampun prasida nodia ngiring titiang ngriki, sané banget suciang. Sapunika taler angga puri, Panglingsir-panglingsir puri lanang istri makakalihan purusa lan perdana sané wangiang titiang. Sané pernah anggén titiang raka rai, sané kasumayang titiang. Taler menawi wénten wargi sané ngiring ring pagunaman puniki, sané banget sihin titiang. Sané wau sampun atur sanan sebet sari. Iring titiang ten surut-surut ngastiti. Mungkin, mungkin, mungkin. Hilang. Ini kan nyusul. Kenawan kebot, panjenengan Sang Purusa dan Sang Perdana. Sané pamuntat semeton Puri Agung Karangasem. titiang nunas pangampura. Sané mangkin minab semeton titiang, Ratu titiang ring Puri Klodang, jagi nrekeang pamarginé. Seduk anggara wargi. Inggih Ratu, ida dané sareng sami saking titiang. Punika dudonan. Pelan-pelan, pelan-pelan yang belakang. Bisa berdoa.